Oke, kita masuk ke show unit 2 bedroom. Luasnya 44 meter persegi. Kita lihat. Ditata dengan rapi, elegan. Ini kamar kedua, bisa buat anak-anak. Jadi kamar utamanya bisa buat suami istri. Sangat elegan dan cocok banget untuk ditinggali profesional muda dengan anak yang masih kecil. Ya, investasi juga bagus ya.